Khrista la ihnü lede müiliba san atsati. Anyüzehlang atsa Abüdongba Jisu Khrista-nü thali abi mübünung shulüm bekhyah ade khing ihsa apüm khyang müwajüko Tsingrangba khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Mütüm papa, kushirü papa, tange Abüdongba Jisu Khrista amüila ihsa apüm sako thali shirütasohcho shulüm Abüdongba te dangkhidangnangnü hiba anyüzehlang Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichokonü hiba shibülung changkanü ronung. Limih shutsanü tusü nguchinung mükohchonü Abüdongba chahnü tase ching nyüba müipi lasih king yonglang dangkhidangnang yade ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang ade khing tunüo nü atsa yanglilüm nü jingliba Tsingrang, nü achomangnü ihrü apüm tsü ying de khing yoba jüba hiba anyüzehlang sü thali ihrü shirüta nü chahnü amüwanung amüla ngunung alongdila ihrü nü chah thingkeh yale amüiba uwa nünü ihrü tronung nünü ihrü langnünung. Ihrü lasih king khangdu jang, anmünangkhi khangdu jang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü trongba sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hiba anyüzehlang thalinü Abüdongba Jisu Khrista yu khüdung ahi azengtacho lanü lede ihsanü yuchiyaba child ko Sunday school class tila nyichoroba Tsingrangba yu khüdu changdanung ako adesü thali nyingliba tsü aroba honibar Saturday anyüzehlang ihsanü nyichonung mükapnung. Nüchehcho akhi 3 arüh 2 ko 3. Exodus chapter 3, verses 2 and 3. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khire. Hütsüla Abüdongba-nü abi te singdong khüdula mimüle lanü chüro shirütacho. Mosa-nü singdong la mimüle ngucho ta hütsü mütakehcho. Abinü lümcho, hila anyekanunge. Tuepü singdong chah tsü mütakehro, ihnü shenthen wü thingnung. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü la müwajüng. Hiba nüchehcho akhi 3 adikehlanü ihsanü khode khi würünang, Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te nü jingkhüm khyücheng ako yonü lile. Nü jingkhüm, nünü kyoyaba jingkhüm tsü khyüchehpeng tunüo hiba mütüm hi amüsa mütüm lile. Hiba yucha jakehko ihsanü Tsingrangba yu yangchinung, nyichonung, mükapnung. Ihsa jümürü bekhyah jingkhüm hi mükyothing arüh jingshe dunü hitoi khata mongchi yang khüdunü, yang khüdu yang wünü arüh kyatanü, müku kyatanü ronge hütsü apüm tsü jingshe dunü, rangmü mürong apüm jingshe dunü, wüli roli ko arüh rüchichoba. Turü adrongnü lümkeh yanunge ko hütsü roh-i du roko. 1970s tashila ihsa lila jingkhüm asi khüdu rochoba ihnü ade tashi lümkehre ko hütsüba jingkhüm tsü ihnü mii 74 5 hütsüla ihnü mii khümthingko. Ako hiba jingkhüm tsü khüdubinü anyemüyangnung tho lümlong zehrünü külüpchehcho thsae singlanü khütang tsü hütsütade laba tsü ihsa tokta ata atsa hisü ngucho mahrü tsü khütang tsü thsapchehnung akola hütsüla shuküp yonung. Shuküp yoba hütsüla jing tsü khyüyocho kurüm ko tsichoe tu yunang mümüdhe hütsü bekhyah azade tsü kurüm jingkhüm, kurüm jingkhüm konü hütsü jingkhüm külüpnü nui tsü yonung akola alila tsede tsü anyenyenung ke tak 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 ko konü hütsü nyinü hita tse rüshichoba ihnü mümüchere 1970s la jingkhüm asi rochoba. 20th century adikehlang tu ihsa limih yang yoe khanglang ritsarünü külüpchehchoba jingkhüm hi rochoe 20th century adikehlang tu. Ta parüla khode Bible la thingro ahi shang BC shang lanü jingkhüm hi kyo rochobae khüdubinü ahi bekhyah lanü arüla azikeh amüla nguba hütsü bekhyah Mosa-nü minü jingkhüm khyüchoba ihsanü ngulile hütsü kang hajar adrong bekhulange. European limih suro yukheh khode ihsanü khidhingnungnang hila Europeanrü nengdang shu jingthri hi khüdupinü amii amüla arühnü pathsa shamo mahkhang longpen apa coat suit hitari la hitari tsi atsa jingjang showroom amii adrong yo khyünge hütsüla a hütsü alire ko mükhichi tange Europeanrünü yukheh la yoba aichinü alirü ko ailümrü tsü jingkhüm hila dunü changchehcho. Jingkhüm sürü khütang tsü khyürünang, o, hiri la alirü ade khyünge. Jingkhüm mütsa khyürü tsü a hiri la apohki suro ailümre ako arühnü jingkhüm la dunü changcheh lichoe ko yukheh la ihsa adrongnü yuchi lile. 1980 lanü 84 tashi la khode ihnü i akang hi lümthing akhuzicho yukheh lümthingnungnang 1980 lanü 84 tashi la la ade tenü ih hi kha inch müngaunü atsingu thsachoe hütsü bekhyah. Tu thsacho atsingu thsacho. Ihrü hütsü bekhyah ko ihsa khütoi 1980s la lirütinü müdhekhangnunge hütsü bekhyah shu khüdu ihsa India lang mahkhang ihsa Nagaland lang roba tsü inch heel tsü inch müyü münga. Khürülak thüro mii licho thsae khütang atsing. Ya tsingtsingba dunü rochoe ako ihnü mii hütsü khyüba ko. 1980 lanü 1984 tashi i ade tenü inch münganü kha atsingu thsaba along yüpnung ke shu anyüh yo shu tsü ako hütsütade 80 rupees nü tsi kyurenü lichoe hütsü. Ako hütsü shümba khüdupinü thüra khüdi itsü kuwa hitashi vipü ya black top la ako khüdupinü tholai thsacho la cement michah black top la tsehcho la anyinyanung ke kak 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 bell bottom amüla khyüpü shu tsü ya bell bottom tsünü phadi khyünung. Ako la hütsüla atsenyanung ke 2 kilometer khütoi tsenge kyacho palümcho mühle tunüo shu yua tsü nyinyerüba kak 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 kak. Vali roli ko longyüp rüshichoba, ihnü ade tashi ihrü bekhyah la dikehchoba, longyüp khyako shu tsü. Ta ade la shang ko bekhyah aichinü, lang baba baba chürorü thsachonü, ade la khüdupinü mülichibeko, along minung ke ningo langlang ade tashi, lango khürü la la zake thingyo heel shu ade la tsibeko ho khingkurü nengdang la ade minü lile ta ihsa atherü nengdang la heel shu khütang longmi lümchehre. Hila Mosa yukheh khode ihsanü lümthingnungnang retse konta akhi kya ka lanü amülichi amüla chürochoba ihsa adrongnü lede yuchi lile. Mosa hi ayurü kukhi lanü surocho. Abi suroba chonu asang tashi atanü khakam thingko. Alang mühle tunüo Ijiprünü Ibrirü athrerücho apüm müpseng ako yuzeng jücho khunü Mosa atanü khümchonungba khütang mükap thingko alang mülichonü pap khüdula yoko Nile yongkhila müye müthehchehchoepü atsiba bekhyah ihsanü hiba yunü yuchiko. Khode yangthsaba tsula tünü Mosa tsü ngucho hütsütinü dikeh yangthsarü tsuba yongba tsusohcho. Apo kiba suro, ayurü suro, alongdi müliba suro tsü nükehchehchoba ihsanü ngure hila thsayahiala. Limih yukheh khüdubi lümthingnung limih la atongde nyitsarü adrong lile. Ako hiri aningkhong nyitsarü tsü khode ihsanü yukheh tila khiwünungnang football shajarü khütang aningkhong ihsa apümnü müdhe lile Maradona ako Ronaldo. Hiri hi limihnü müdheba shajarü khüdu khüdue. Tange Maradona ako Ronaldo hiri hi ailümrü kukhilanü ko arüh yukheh la yukheh tharünü adrong chürojo lile. Ailümrü kukhi apo kiba kukhilanü arüh zade shü, shümo mahkhanglang shüthre lanü ball te tsünü kyanung, külüpnung, ako hütsü müthichi müthichi choe rübai arühnü Maradona ko Ronaldo hiri tsünü. Khode shülanü ball külüpba müthichi choe nungnang ihnü mii lümkehle 1975 6 hiko thsanunge i yangla lide iminü puinün renacho shümo mahkhanglang shü longben renücho hütsülanü khütang tsü ball külüpba ground la anyüzehlang jangshinungba longyüp müyangrü yola müthidako. Ningoi langlang Maradona ko Ronaldo rü tsüsü hütsüba hütsü kyo shütheh lanü ball külüpba müthichoe ko arüh la aningkhong chürochoe rü tsü aningkhong chüroba la imi zehnung tsü ihnü mii ball tsü külüpba kyakonü müthi thingko ta ila ade tuturü goal khüta yaro khüta tu position la yaro hütsü mii mümüdhe. Tangi adrong te nyitsarü Maradona ko Ronaldo hiri apohkiba suro shütheh lanü ball külüpba müthi yaba chünye la limih apüm la apümnü müdhe liba ball shajarü yola atsauba ako ihsanü wü arüh müshirünge ihsa lilang minü arühnü khyaba shümo jersey hütsüla arüh number ko arüh yathi tsü kyo adrongnü li khyadare. Tunüo arüh tsü limihnü müdhe liba nyitsarü thsachonü arühnü khyaba hiri uniform icho minü tsi adrong ichehba ihsa adrongnü kümüdeo li khyaba thsanunge. Hütsü chah lakehnü Hollywood star apümnü müdhe liba hila Jackie Chan ihsa apümnü müdhe lile. Kung fu karate shajarü yola khütang atsa tala tarü roh-i tangi abinü lüpcho kohchehba hiba Jackie Chan hi khüdupinü mürürü akang turü mühle abi chongcha se mürürü akang thsachoe rübai abi. Tangi abinü lüpcho atsa nyichonü shaja thingnü nguchichonü hila limih apümnü müdhenü famous actor apüm yola atsau ko yonung kohle khütang tsü chürochoba Jackie Chan yukheh la sü ihsanü khütang tsü müdhe lile. Hütsü du mah tangi world famous preacher ihsa apümnü müdhe lile 20th century la khüdupinü atsingurü yola adrong teuba Billy Graham. Hiba Billy Graham yukheh khode ihsanü khidhingnungnang abi zate khüdupinü asha acha mii mükhap parü chah thingkehnungba tsü kashasha müthingkehba. Parünü thingkhang za mükhubeli, parü rokhang zanü rangkhu tsibeliba nyitsarü thsachoele Billy Graham tsü azate. Ta abi khode lümjingcho limih apümnü alaa thsa yudsirüti apümnü müdhenung thsa ako apu chahnü amüwa ngunung thsa Tsingrangba yanglih nengdang tase zehnü tsingyuba yola Billy Graham world famous preacher chürochoba ihsa adrongnü müdhe lile. Abi hisü tu mah khüdu azate la tangi amülichi amüla. Hütsü kyo Mosa sü konda akhi kya kalanü ayurü suro ko ayurü kukhilanü suroba süla bekhyah akhi kya kala yangthsarü jingkhi khyüjücho. Bekhyah akhi kya kala yangthsarü tsuyongba tsusohcho. Bekhyah akhi kya kala yangthsarü tase jobecho. Bekhyah akhi kya kang akhi kya kala yangthsarü akhi amüdhe education jücho. Abüdongba Tsingrangba-nü abi chah yudsirüti ako lüpchola rangchonü azikyah kangrüti khakhuchüjürüti hila nyümong hütsütoi khyünunge, hita khyünunge, zingzacho mühle. Bekhyah akhi kya lanü Abüdongba-nü nü akang, ihsa akang mülichijünung. Abüdongba chah tase kehle. Hiri langnürü khüdupinü akhi amüdhe atsa nguba hi arüh alirü ade khingrü tsurü mah. Tangi apohkiba suro, ayurü suro ko yonung kohle, yangla lirü tsurü ko yonung kohle, arüh turü müliba mürürü kukhilanü, ako ailüm kukhilanü, tangi chünye limihnü müdhe licho kyonü, Mosa hi khüdupinü müpa mütsingsede amülichi nguba yola khüdu thsachoe ko ihsanü azengtachola khütang tsitsa ngure. Mosa yangthsarü kula, yangthsarü tsuba yongba lüpcho tsuyongnü linge, abinü arüh nyitsarü Ibrirü münücho, tunüo nüchehcho akhi anyüh arüh 11 ko 12 khode khidhingnungnang, arüh nyitsarü Ijiprünü khingchi yachoba nguba Mosa-nü Ijiprü müpsehchoba yukheh ihsanü khütang tsitsa Bible la ngure. Apu nyitsarü la müichoba, apu nyitsarü la khütang tongyo lümchoba, khümcho nyechoba, Mosa chah hütsüba saying khüdu kehcho. Ihsa adrongnü, ihsa kukhi, ihsa tsutu, ihsa yangdong, ihsa lithro, ihsa yucho, mümüibeba. Ihsa yucho anengdang chikhanglang, asha anung keh, aya, arüh yucho tsü, Apohkiba suro, parü müiphaba suro tsüo. Hi parü te la müyobanung. Ih Sangtamrü ko yonungba khütang shalenung. Sangtamrü tsü parünü nyükhulangrü ko tsirü tsüo ko Sangtamrünü, Sangtamrü ko müyongyaba adrong linung kohle. Tangi Mosa chahnü ihsanü nyichonung, turoh-i turoh-i abi yangthsarü kukhila, akhirang khüdu thsaba linge, abinü ayurü suro la liba Ibrirü, Israelrüti abi nyitsarü tsü münücha abinü, hütsünü rüyangcho abinü. Mosa roh-i, ihsa parü nyitsarü müi, aro suro nyitsarü, Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm atsa kyo wünung tsü khütang ade khing ko hütsü amüwanung. Yangthsarü kula kang yare tashi abi scope tho lümlong jasohnü, zisohnü, lümjingba khanglang, amülichi khüdu rochoba, ihsanü Bible la adesü ngure. Abi akang asi khüdula müta yocho, khode abinü apu nyitsarü khümchonung shulüm, Ijiprü khüdu müpsehcho, hütsütade yangthsarünü abi ichile ko müdhe abi tronü Midianrü limih yang, Midian lang tsibecho. Ako Jethro kula tsiyocho. Ako khode Jethro kula tsiyocho, abi sanyarü khüdu kangbecho. Amülichi adesü khüdu Mosa nengdang hütsünü, akhirünü müdhenung D. L. Moody, ako wakha tharü, ako lümlong zerü adrong te nyitsarü khüdu D. L. Moody, hinü yo liba tsü, akhudiba kang yare tsü Mosa nengdang, ih hi tsü nyü khüdue. I am somebody. Ako licho. Kang yare. Yangthsarü kula ih nyü khüdue. Hita lichoe. Anyüuba kang sanyarü nguchila abi züduba kang yare. Another 40 years tsü abinü I am nobody. Ih tu mah khüdue, ako kangbecho. Yangthsarü kulanü, sanyarü kangbeba rangmüla du lirü chide ih hi tu mah ako lümcho. Tange khode sanyaba nguchilanü abi thali adesü asanguba amülichi khüdu chürocho. Hütsütade Mosa-nü o tu mahba akangsü, Tsingrangba-nü bichinü, langnürü ade khing khüdu kangsohko. Ako D. L. Moody-nü Mosa nengdang changnü thrachola khütang tsitsa thra lichoba ihsa adrongnü yuchi ko khibo lile. Mosa Ijiprü lilanü adela tronü wü Midian la akü Jethro kula kang yare tashi liyade tusü Abüdongba chahnü achotaba müli nü yeng khüdi silent period ko tsinung kohle. Achotaba müngucheh melang khunü tazachehba tusü mühle. Müchong khüdi ya Jethro kula abi künyangnü sanya abi san khütoi liro khütang tsü thinye jole. Jethro tsula to khyako ani to thsanung. Ako ih ini to ngubeko. Ih tsuba yongba akükya lile. Ih nguchi ngubeko ataza sanyarü nguchi. Ih kuthsi adrong li. Tusü phamüling mühle ko kang yare. Abi hütsüla adesü thali jake like hütsüla pümbecho. Nü yeng khüdi tusü mah kang yare tsü adrong mücho. Yangthsarü kula sü mah. Wünü rangmüla akü kula parü kuthsi nyacho ko yonung abi kukhi tsü adela zike kushirü tsü thsaba linung. Ani to ako tsuzarü thsaba linung. Kuthsi khyapalongba linung, apu sansa adrong liba linung, hütsü chah longlang ko nü yeng khüdi pümbecho ihsa yuzirüti adrongnü. Akhi amüdhe atsa nguko, graduate thsako, post graduate thsako, amüla khiko, achangchi khiko. Hütsü achangka, competitive exam la jünung sü, tu tsere beba ye, time pass tu, tura, ta tura, ih akhi amüdhe ngubeko, pass. Mosa roh-i, tu khicho, hütsüla longlang pümbero. Nguchi azikyah khüdula, ngu züdu beko, hütsü du mara, hila du sü mare ko adela ya, kukhi akang liba khangla, hütsü dunung, hütsüla du mare konü, tsera chichoba. Lango hajira shenung, lango khüdu thika nguchinung khang, hütsüla nü ko jingbeba nü yeng khüdi. Lu aikya thsako hütsülanü fürü tin, Thanyang rore, tsikha khanglang, aya ya ya, sekang la tsukha ko, nü ko jing tusü münguchi. Aronung vision, aronung müngucheh tu müli, Mosa roh-i, kang yare. Adesü pümkeh berübai. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba, taseba tsü, chünye nü tu liro, hütsü adesü müru thsa mah ta alaa zikehnung khyanglang, alaa tsinung, akongu tsinung khyanglang, adesü müküp, müngucheh asi yobang, lango mahkhang lango la. Ade nü liba, hütsü sheshenü changka benungba mahre, akhirü zarüti. Nü graduate thsako, hütsü achangka mah, graduate thsaba, post graduate thsaba tsünü, nü mükangnung. Tange müküp lango la yangching, government nguchi, tu mah nge sala, lango mahkhang lango la nguchichele, Tsingrangba-nü, ihsa apüm khyang jiya baba jolile. Ih müchong khüdi pastor ekoba hiba pulpit lanü Tsingrangba yu khüdu chomüchiko ih kakyako ade loko pümdu chonü hütsü achangka mah. Tange ihnü kukhidi yang wünung thsadale, atsa ararü yang wünung thsadale. Chongcha phamüling lümbanü lirü yang wükonü ihnü tronung thsadale. Aparü lithro tronung thsadale, amülung baba tronung thsadale. Scope amülala, nguchi apüm la, nguchinungba mahla, müchong khüdi pulpit la, Tsingrangba yu choko, shecho jüroko, khangdi pümnungba, hütsü mah ko, ih nguchi. Apüm la apüm, ihsa apüm nengdang. Mosa roh-i, Jethro, akü Jethro kula, pümbenungba, nengdang mah. Abüdongba Tsingrangba yu tsünü, ihsa te, Mosa chahnü, atüza atsa adrong nyichore. Ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista-nü, aronung la, alaa atsau, alaa amüwau, lisoh nyüchonü, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa bichinyere, Abüdongba-nü ihsa tsire. Tusü chodaba müli, Tsingrangba chahnü tusü yusi müli, nü ying khüdi li bekhyah, nyümong khüdu, Mosa-nü, san nü konü, Horeb zonglang wüchoe, ko yukheh tsünü yo lile. Horeb zonglang khode wüchonang, hütsütade, hütsü nyümong Mosa-nü, ya müchong khüdi tu mülüm, lede abi san nya liba rangmülang wüba hütsü kyo du abi wüchoe. Tu Tsingrangba-nü hütsü nyümong chodanung eba tsü lüm mühle. Kümütio abi dangkhidangnang khakujücho ta mübünü thsachoa müthsachonang. Ihsanü yukheh apüm tsü ihsanü mütsüpkhang, mükhikhang. Tange nü ying khüdi lede liba nyümong, lede shirüba nyümong. Ako rangnu san khyang tüpnungba, khüila atsa liro hütsü yangchi, tu mah ko hita du wünung, Tsingrangba chahnü achodaba sign tusü mühle, atula cho Mosa nü te chodanung ko. Atula ija hütsüla shirüdanung ko. Nü zitu hütsüla royang nü. Shomülang ihnü chodanung ko, ko tusü müyo Mosa te, müchong khüdi daily routine, nyümong mükhu anguchinung. Khüdu Mosa-nü Horeb zonglang tsü santi tsü nü konü hütsü nyümong khüdu cho. Abinü lümko just another ordinary day. Chünye nyümong sü lede shirüba nyümong khüdu. Ako ih lede san nya lirü tsü hütsü kyo dunü ih chünye sü wünung. Ako santi tsü khakümnung ko wüchoba. Ihsanü yukheh la khütang tsitsa ngu lile. Bekhyah müsüla Abüdongba Jisu Khrista-nü nü te chodanung. Bekhyah müsüla nü tsinung. Abüdongba-nü tsülenü nü te yo müyopanung. Nü khüila yaro, nü khüiba mütümla nguchi yaro, hütsüba mütümlanü Tsingrangba-nü nü te chodanung. Ako hütsü tsidi nyümong. Ako hütsü amüwanung nyümong Mosa roh-i. Ihsanü Horeb zonglang wüpü, Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te khüta chodacho, tu khüta thsacho, aroba, honibar, anyizelang, Saturday anyizelang, müyüba jila, hiba yucha, chingkehnü, ihsanü nyichonung, ta shomülang nengdang. Tu mülüm liba bekhyah khüdula, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa tsinung, ihsa te chodanung ko hütsü amüwa nguba, ako hütsü ajingcho nguba, nyümong khüdu thsanung ko, rungnüm du linü, ako yoba tsü hütsü khoe, rungnüm du ling, tu müchodarü tsü, melangnü müchodarü, münguchehla tu müngurü tsü turü ko, linungba mah ta rungnüm du ling, Abüdongba Jisu Khrista-nü, bekhyah müsüla, ihsa yutsirüti te, chodanung e, tronung e. Khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü atsa yanglilümnü jingliba Tsingrang, nünü lede ihrü tore, ihrü langnüre, ihrü müwajüre. Achomang Tsingrangnü shomülangsü khütoinü, nü yu nyichoko arüh apüm nünü müwajüng. Tu mah suro khüdulanü nünü ihrü nükehchaba hi dashi chisoko hi nü achomang nü amüine. Hi lümcheh nü nengdang nguchi atsa nguchinung, bekhyah müsüla Mosa te roh-i nünü ihrü te chodanung thsachonü. Ihrü akang ayung rungnüm linung khüi nyichosoko, hiba yu hi nyichoba nguchikang nguchiwünung nünü throngko rüko, nguchiti thüm ihrü za shozide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zehlingba dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.